Mobiliano kakchangmani kharango hambai dai jibai yaparo khajane takutei bukuksong hake tini ang norokna sai khariwana osingchara kabang ma mothani mongoi eba church ni mongoi girjani mongoi business khai tongai rokni kopno hake norok nugi mankana osingchara kabang ma Christian rok abahai church kabang ma tongo kabang ma motha tongo ja jeng lekha gangkai aborokno jeng songwinai khai jeng A to Z jeng bebak letter by no jeng naibai sikulmaya tai jeng yasi koni wi se hijab naibai kulmaya abahai kabang ma motha to kheba tamni bagai ini osingchara asuk motha kabang ma ngoi to aboni uklogo namo karon to abono tini ang rokno saikharani jeng saimano Bible jeng naikadin kangkai Ephesians chapter 4 verse puro jeng kaisa Bible jeng naile orotam sikya norok kaitor bai ringjagai khatumani abo kaisa se hake gusakbo kaisa no tongo kholabo kaisa no tongo hake subraibo kaisa boidobo kaisa baptisma bo kaisa bebak borok ni bagai afa kaitor bo kaisa bo bebak borok nino subrai hake jeng ilem bak ni bisingte srai ke saimanka je osingjar ganangui afa kaitor bebak borok ni bagai bebak dokhani bagai bebak khani bagai singjar ganango tai ha nokha wo bebak go kaitor khoroksa simisi afa kaitor khoroksa simisi nei ilem bago srai sau hake bebak borok ni bagai khoroksa se kaitor hake pholabo kaisa poitobo kaisa tei chini khatungmani bo kaisa subrai bo kaisa baptisma bo kaisa nei pheba kaisa hinai hintani wo tini osungchar kangai kaitor bo kaisa se kangkai khoroksa se kangkai mot hake tamni bagai asuk sungchar kanango kabang ma lekhabai kulbaya mot hangnani na mot hake kaisa bai ngui manyede abono tini norokna angsai kabang ma osungchar kanango mothani mongoi borok tam khlaika kaitoni tokno phalui ajiwi tongkha business khlai tongkha bahaike borok mothani mongoi mothani mongriwoi kaitorni tokno phalui borok bahaike business khlai tong abona ang tin rokno saikha wana jung dai kesana yana mot hake tamani asuk kabangma awon bagino sungsara mot ha kaisa simisi ubui mot ha ngkha o sungsara sung tabo kabang mama ha je jeng nogo ini mene sung nogo Christian rokni mot ha nei jeng nogo khiaba asuk kabangma mot ha ang tini rok nogo mong sai kharnani muchungya dalai lasma singja ako hake asuk mot ha kabangmani bisingo mot ha ubui kaisa simisi tongo abo ilimbago srai no jeng porikha ringkai sawi mano motha kaisa simisi tongo ubui abongkha tongplainai motha eba remdan church bo motha ubui abo tini norok khananani musung khana hake ang norok no sai khari bana bo motha ubui dai bo motha kaham abo norok ilembak no serei no abo nanyani pamta bhakai jung nailenai phunok jakmani chapter 12 verse 17 tamasaka a dragon a brima no belai khejoli jakra hake a brimani dei bosong tongmarok bai nanglaina hnai thangkha a bosong tongmarok ongkha kaitor dagi matui tongui jisu sirimano tui tongnai rok or jagao saka or sungcharo dragon a brimano galai joli jakka manike dragon ni representative makitamo soitan kaitor ni ari ingui tanglai kaitor bai borok ni kecharo pasewi kaitor bai borok no malaya khlai ari khlai tominai obno no hono soitan oro burima hene samani khe burimani representative kakai norok saimano motha kaisa motha no soitan belai kheno chaja gyangkha joli jakha abu bai
no rilanya ni basaka je motha abo ongkha kaitor dagi matui tongui Jisu sirimano tui tongmairo obono remnant church eba tongplainai motha osungsar borok sungsar ganangui no o motha tongnai ei borok ongkha kaitor dagi matui tongnai rok je motha kaitor dagi matui tongnai dai Jisu sirimano tui tongnai rok borok no soi osungsarni kubui motha abo simse kaisa simisi kubui motha osungsar rok tai baki bepak no motha kubui bungya business khlai tongmanai si borok haike tabuk jeng oro sinani banta je kaitor dagi matui dai Jisu sirimatui tongnai rokle sabo tai bahai khlaiei kaitor dagi khaba dai Jisule tamono sirinani musongkha abo bahai tamo abno jeng sinani nanggeda haidi haina hai jeng ilimbak nailena lamremani chapter 20 verse 4 oro saka norok sakni bagui nokha sakani mungsa sikno kosol khe eba khe ha sakani eba khe rui bisingni mungsa sikno kosol khe mangta takbi norok aborokno tabota khulumdi khia tabota mungdi tamni hingke ang norokni subrayung kaitor ungkha risignam kaitor niso haike or jagao jeng nokha kaitor dagi marokni bisingo takjak mutaino tak khulumdi mani ko takukte bukhuksom norok Christian rokni phurungmongo church rogo kabang mano khna khna je Christian rok ungkha takjak mutaino khulumya nei ang tini je kokno sanai nayo obo sudu Christian takukte bukhukchungni bagui simino je o sungsaro takjak mutaino khulum tongo borokni bagui ang sanani naimaniya please or jagao ang sanani manikhai Christian takuk bukhurokni bagui Christianos Bible srai srai ke saka takjak mutaino tak khulumdi neinai lamrema chapter 20 verse 4 phiaba tabukne o Christian rok sungsaro kabang ma motha tongo je borok ilembakno poriwui takjak manito tak khulumdi nei tongmani no khibiwui borok takjak mutaino khulum tongkha norok no benokha Christian rok takjak mutaino khulummani abo kisisa jeng bokhorogo wansugui naikhe khadiwi naikhe jeng abo dak dakhai lugui mannai seba abno wansugui naikhe abno bujiwi naikhe jeng abo Christian rok takjak mutaino khulummani jeng sawi manglak lugui manglak abongkha indirect hai or jagao saka je norok sakni bagui nokha sakni panangtun mungsa sikno ta takni dui bisingni panangtun hasakni panangtun bebakni panangtun hake nokha sakao sabatong saltal athukri tai afa kaitor tongo sukna hau tai hatolani panangtun hasakni panangtun mungsani mangno pana ta takni so keba jeng tabo Christian rokno tamono kabang ma motha wo Jisuni mangtagei jeng charso tono Jisuni mangtagei aro khulumbo Jisuni photo aro khulumbo aro khulumbui aro kabo aro joksogo momsogo ha meri ni mangtagei arjagao khulumbo merni thani siriwo tai Santa Claus ni mangtagei rogo khulumai tongo Mother Teresa ni mangtagei aro khulumnai rok tongo bagule abo hai Jisuno kaitor no kare kebo no khulumnani dagi jakha norok ani kogya Bible lengkha kubui no kubui tai tatal no tatal nai phuno thani chugu nai norok saimano aboni bagui norok Bible seri naidi Bible nai naidi abo hai lokha sakani phanangtun kaitor Jisu ungkha molbrung kathang tongthainai hake bini mangtagui kuthi hake bonos nambui bini photo jagabo khulumnani Mary ni mangtagui arrogo khulumnani arrogo surinani kaitor chungno chade chajakno abo ongkha kubui ungya abo Bible okri ilembago kri aboni bagino ang tinurokno okokno srai srai ke ok kachari charani mutu tai tamo saka mathai kotma kaham chapter 4 verse 10 Jisu tamo saka naidi chepru Jisu hasing Jungo nokha hodrisi
salbrui sibo obuk jasrui tongkruo soidan bono neng bono kucugo telanggei o sinjaro bebak na anikini yapar jaka neng ano yasku suli klumkai ang oborokno bebak na norokno rinai ni sabruo sutam ni saka nini kaitor subaino simise klumdi ni chede hake subai kaitor no simise klumjak nai tai sabno klumnani ba मेरी नो खुलुम मानी रॉक नो रॉक इलेम बागुनु दे नोखा मेरी नो खुलुम मानी कॉप जिसुने मांगता गई जिसुने फोटो रगो खुलुम मानी कॉग रॉक मादार बेरेजाने मांगता गई खुलुम मानी कॉग रॉक नो रॉक इलेम बागो पदे परीक्षा युदे नोखा नो रॉक कमेंट लाई सिदी खाजने तको पे बुकुक्सो मेरी नो आसिक नो खुलुम मानी नांगरी तंखाई बिनिस जिसुने सागिरी रॉक खरक जापनो खुलुम मानी तंखा ताई मेरी कथां तंफ्रो के बबनो खुलमनानै बागै फोरोंनाय दंखा मेरे न खुलमलाय मेरे नुखा कुनु बाइबेल इतिहास नरक नुखा दे नुगिया नुगला आबनि बागै न खाजने ताखते बुखुकसं ताई काइतर दागि माने बिसिं रगो ताई तामतं लामरमा हायना हाय जों नायफिनाय चैप्टर 20 verse 8 निसिम 11 ताम सिगा आरो सागा साबात सालनो मुतु माख्लायनाय दै गोथारखे मातुयनाय नखा सालदक नोंनिनि सामुंनो दांदि तामनि हिनबा सालसिनि सालके सुब्रायनि बागै लेंलेमा साल अरबो साव अबो काइतर दागि मानि बिसिंगो जेमो थारो काइतर दागि मानि न दै दंनाय जिसु सिरि माने दै दंनाय बोनो गुबै मथा हनि सेदेबा हाके आबनि बागैनो तिनि अर जागाव जों नुखा जेमो था गोबां मा हासागाव बुमुं रिवै बरक मथा हनै दै दंनाय रक खावै दंनाय रक बरक तामनो मुखा सालसेनि सालनो पालियावै हाति बारसनि पुइलानि साल एबा सानदेवसे बरक चारसो थांगो बरक लेंलावो आबनोसे साबात हनै फोरोंगो इलेमबागो जेनेसिसनि सिमे रेभेलेसन जरा बेबाक न नरक नायै स्रिंगै नायदि एकटा लाइन बा एकटा वार्ड जुदि सानदिनि सालो साबात एबा सालसेनि साल लेंलामानि साल लै नरक मादे माननो मानगेला खाजने ताको पेबु खुक्सा आबनि बागैनो जे असंसर जों आसक गोबांमा मथा नुगो आबरक बेबाकनो काइटरनि गुबैनो तियै दंनाय रक दंगिया काइटरनि गुबै न दै दंनाय काइटर दागि मानो दै दंनाय जिसु सेरि मानो दै दंनाय मथा इलेमबागो स्राय स्राय न सागा बरक उखा तंफ्लायनाय मथा Revelation chapter 12 verse 17 नरक हायना हाय आबनो मुइतो नारकदि मुइतो खलाय आबनो परिवै नायदि थाके आसुक सिफानो तामनि बागै तातालनि सिनि हाय मानया बररक जे बररक अ मथा खावै दङ मथानि अकराङै दङ बरक अ लेंलामानि साल सालसिनि सालनि ककनो सावै मान थाके ताकजाक मताइनो खुलुमबुइ मानया ख्रिस्टियान रक अ ककनो बो सावै मान फियाबा तिनि बरक तामनि बागै अ ताकजाक मताइनो खुलुममानि याकरै फाइमानया जिसुनि मांतागै खुलुममानि याकरै फाइमैया मेरिनि मांतागै खुलुममानि आरो जागा सुरिमारक याकरै मानया थाके साबात सालो पान्दा खायावै सातनि पुइला साल सानदे सालो गिर्जा खलाय दंमानि लेंलावो दंमानि आबनो याकरै फाइमानया तामनि बागै साइदेमान नम्बर 1 दंगो बरक रोगनि पोजिशन याकारना मुचं जायगा बरक केबा दंगो फादर केबा दंगो पास्टर केबा दंगो इभान्जेलिस्ट केबा दंगो डिकन केबा दंगो एल्डर आर जागाव बरक बरकनि पोजिशन बरकनि हिज्जत बरकनि सम्मान बरकनि रेसपेक्ट आबनो से बरक तरजागो काइतनो तरजाग्या बरक साकनो से तरजागै फलानो जिकन देवो आबनि बागैनो बरक आर जागनि गुतुलि मैया आबनो याकरि मानया आबनि बागैनो आबनो नारगै दन्नानि बागै साकनि केरियार नो स्नामबुइ रंबुइ नारक दन्नानि बागैसे बरक मथा खलायो आबनि बागैनो मथानि मुंगै बिजनेस अ संसाराव गोबां मा मथानि मुंगै बिजनेस खलाय दङ साइदामान ताको पेबु खुसं आबनि बागैनो आबरकनि याकनि नों हुसकाय दंदि
aborok bai lama ta koro rejak di arni yakni simi nongkhori phaidi kaidor ni thani soi kubui bor jaga tong ar jago phai kaidor no suri dihne angnor no sarni mochung motha chungna mothangi maya kaidor ni kok kaidor dagi mani kaidor suri mani abo se chungno mothangnai sini phalano mothangnai jisu phaibro nung taisa jisu malanyani phan nung kaidor dagi matui bible siri matui tongnai borok bose mothang jaknai pastor de no mothang mannai motha de no mothang mannai ongla sajene takok tei bukhupchang rangno mokol chungnai rok borok ni beton jet purwo borok o mothano yakri phaike borok ni hati barsini puilani salo church khaimani no yakri phaike jisuni mang tak jago khulumbui suribui tongmani no yakar khanke no borok ni beton manai aboni bagino borok abo yakri manya age mothani mungi business klai tongmai yakudal diba aku te bukuksong borongkha kaidor no kiriya borok kaidor no kiriya mothani borok ni makhang no se torjago borok keboba pastor ni makhang no torjagi father ni makhang no torjagi evangelist ni makhang no torjagi elder ni makhang no torjagi borok sakni phola muthangjagni lamano koroi tongo khajine takok tei bukhupchong ini ang norok no abono kok sarnai je kaidor no soi soi norok hamjagui tongnai je jaga phano tongthon norok ni muthangjagni bagi se norok kaidor no suriwo norok ni phola no thangani jaknani bagi subrai success do somoiti ewi sap phaibro nung mangkhoni simi thangba sanani bagi se nung kaidor no naitubi tongkhadi kangkai nung ha katal bai nakha katal snam maniwo nung thangai tongoi nyani muchung khadi kangkai nung borok a chaya phurungnai rok ni yakni nung kati phedi borok bai khuskai tongbi bible tamo sa bible tamo phurung abo hai borok phurungmani nung tabuk ma tongmani klai ma tongmani abo bai khade khapia abo nai se nung nini yapri no kaituni logi himnani try khlaidi khajin takutei bukhupchong haike dinini bagai asuk no ongnai haike o video no khnawi eba nai bahake ma tongkha comment khlai sinani ta pokti haike o video no chajak khading kai like te share khlai de kabang khlai tai chayoi nai tong de khakchangmani khorang tai channel ne katal views ga kai nung subscribe khlai di katal video upload nungkhe nung jotni face ka nai man nai belai belai ken hambai paithak jora nai tongmani bagi